Chers spectateurs de la tragédie humaine, l'ironie cruelle du rejet, ces visages qui brillaient de mépris, ces sourires qui se sont fanés, voilà le reflet de ceux qui se croyaient au sommet. Ils m'ont banni, ils m'ont chassé comme un animal traqué, pensant qu'ils pourraient danser sur les ruines de mon être. Mais regardez-les maintenant, tremblant dans l'ombre de leur propre isolement, comme des enfants perdus dans une forêt de leur propre création. Le pouvoir, mesdames et messieurs, est une arme à double tranchant. Ils ont cru qu'en me rejetant, ils se libéraient de l'ombre qui les enveloppait. Mais la vérité, c'est que ceux qui rejettent finissent par être rejetés eux-mêmes. Ils se drapent dans une fausse lumière, persuadés qu'ils sont les maîtres du jeu, alors qu'en réalité, ils ne sont que des pions sur un échiquier qu'ils ne comprennent pas. Regardez autour de vous. L'isolement, cette solitude glaciale, est le fruit amer de leur choix. Je suis devenu le paria, mais qui sont-ils vraiment? Des ombres, des silhouettes vacillantes, des souvenirs d'un temps où ils croyaient être invincibles. En me chassant, ils ont scellé leur propre destin, créant une prison dorée où ils se débattent maintenant, piégés par leurs propres ambitions. Il y avait du réconfort dans les relations, une chaleur humaine que je ne peux plus toucher. Mais la nostalgie est une amante cruelle, n'est-ce pas? Elle vous prend par la main et vous entraîne dans un abîme de regrets. Oh, seek always done prone on simple conversation, and a change the regards, and surire parted. Mais ces souvenirs sont des fantômes qui hantent les couloirs de mon esprit, me rappelant ce que j'ai perdu pour embrasser cette solitude. Ceux qui m'ont rejeté ont gagné leur place dans la solitude, une victoire amère qui les ronge de l'intérieur. Ils se sont débarrassés de moi comme d'un vieux manteau usé, sans réaliser qu'ils se dépouillaient de leur propre humanité. L'isolement, mes chers amis, n'est pas une simple absence de compagnie. C'est une défaite, un écho des choix que l'on fait, une chambre vide remplie de cris silencieux. Et dans cette solitude, je découvre une force que je n'avais jamais connue. Je me tiens ici, face à vous, un anti-héros forgé dans le feu de l'abandon. Chaque instant passé dans l'ombre est une leçon, une opportunité de me réinventer. Le rejet, loin de m'anéantir, est devenu mon allié. Il m'a appris que la véritable puissance réside dans l'acceptation de soi, même lorsque le monde entier tourne le dos. Alors, regardez bien. Ceux qui vous rejettent aujourd'hui peuvent très bien se retrouver seuls demain. Ils peuvent se pavaner dans leur arrogance, mais le temps, ce juge implacable, finira par révéler la vérité. La solitude, cette compagnie fidèle, me permet de voir au-delà des masques. Elle me montre la fragilité des liens que nous tissons, la légèreté des promesses non tenues. Leur isolement est un miroir déformant, une réflexion de leur propre choix. Ils ont abandonné ce qu'ils ne pouvaient comprendre, la beauté du lien humain, la force de la vulnérabilité. Ils sont désormais piégés dans un labyrinthe de leur propre création, tandis que je m'élève, nourri par l'obscurité, conscient que chaque rejet est une porte qui s'ouvre vers une nouvelle compréhension de moi-même. Ah, les conséquences de nos choix. C'est un chemin tortueux, pavé de décisions qui semblent innocentes, mais qui, comme des serpents, se glissent dans notre esprit et se nourrissent de notre arrogance. Ils ont voulu se libérer de moi, croyant que l'abandon serait une victoire. Mais quelle ironie! En se débarrassant de moi, ils se sont enchaînés à leur propre mépris. Regardez-les, ces anciens alliés, ces visages familiers maintenant teintés de désespoir. Ils ont pris des décisions égoïstes, pensant qu'elles les élèveraient au-dessus de moi. Mais, dans leur quête de pouvoir, ils ont trahi la seule chose qui valait la peine d'être préservée. La loyauté, la camaraderie, la chaleur humaine. Ils se sont isolés dans leur tour d'ivoire, persuadés que le mépris les rendrait invincibles. Quelle est naïveté! Le mépris est un poison, un venin qui ronge l'âme. Chaque choix, chaque geste a des répercussions. Ils ont cru que le rejet, ce coup de poignard dans le dos, serait sans conséquence. Mais le temps, ce sculpteur impitoyable, façonne les destins. Les murs de leur isolement se resserrent, et ils se retrouvent piégés dans un carcan qu'ils ont eux-mêmes forgé. La solitude ne se contente pas de les envelopper. Elle les dévore de l'intérieur, les laissant en lambeaux, désespérément en quête de ce qu'ils ont perdu. Et regardons le pouvoir, ce doux poison qui les a aveuglés. Ils ont cru qu'en me chassant, ils prendraient les rênes de leur existence. Mais ce qu'ils n'ont pas compris, c'est que le pouvoir mal placé est comme un feu de paille. Il s'éteint aussi vite qu'il s'enflamme. Ils se sont crus maîtres de leur sort, mais ils sont devenus des marionnettes, manipulés par leurs propres ambitions démesurées. Leurs décisions les ont conduits à une chute vertigineuse, où le mépris et l'orgueil se mêlent dans une danse macabre. Dans cette obscurité, où la lumière ne pénètre plus, ils réalisent que les relations humaines sont des trésors inestimables. Chaque sourire échangé, chaque regard complice, chaque geste de bonté, tout cela était un fil tissé dans le grand canevas de l'existence. Mais maintenant, ils vivent dans un monde de miroirs brisés, où chaque reflet est un rappel de ce qu'ils ont abandonné pour un semblant de pouvoir. Ils sont condamnés à errer, comme des âmes en peine,
à la recherche de ce qu'ils ont sacrifié sur l'autel de leur égoïsme. Et moi, je suis ici, au milieu de leur désolation, une ombre dans la lumière vacillante de leur déclin. Je ne suis pas leur ennemi. Je suis le produit de leur rejet, le fruit amer de leur lâcheté. Je me tiens sur la scène de leur désastre, observant la pièce se jouer, avec une ironie grinçante. Car pendant qu'ils se débattent dans les mailles de leur choix, je trouve une force insoupçonnée dans cette solitude. La douleur de leur isolement devient ma puissance. Chaque larme, chaque cri silencieux, chaque souvenir douloureux, tout cela forge mon identité. Je ne suis plus juste un rejeté. Je suis un spectateur de leur chute. Et alors qu'ils réalisent trop tard la profondeur de leur erreur, je m'élève, conscient que le temps, ce juge implacable, finira par leur faire payer le prix de leur arrogance. Alors, chers spectateurs de cette tragédie humaine, réfléchissez bien à vos choix, car chaque décision a des conséquences, et chaque rejet ouvre une porte vers un chemin que vous n'auriez jamais voulu emprunter. La solitude, cette complice silencieuse, attend patiemment que vous réalisiez que le véritable pouvoir réside dans la connexion humaine, et non dans l'isolement. La danse des ombres n'est pas encore terminée, et le temps, ce maître du destin, n'a pas dit son dernier mot. Ah, le cycle du pouvoir. Un tourbillon, une spirale infernale où l'orgueil danse avec la solitude, un bal macabre où les protagonistes se retrouvent piégés dans leur propre filet. Comme des marionnettes aux fils invisibles, ils se laissent emporter par l'illusion d'un contrôle, aveuglés par la brillance éphémère du pouvoir. Ils croyaient pouvoir dominer, mais n'ont fait que s'enchaîner à leur propre vanité. Regardez-les, ces silhouettes qui jadis se pavanent dans l'illusion de leur supériorité. Ils s'élèvent, tels des rois sur un trône de mensonges, mais chaque décision, chaque coup de force, les rapproche un peu plus de la chute. Le pouvoir, ce maître perfide, se nourrit de l'isolement. Plus il s'éloigne des autres, plus il se rapproche du précipice. Ils bâtissent des murs, des barricades, persuadés que la force réside dans la séparation. Mais c'est la fragilité qui se cache derrière ces murs, une fragilité qui se transforme en désespoir. Et ils ne voient pas que la solitude, loin d'être une refuge, est une prison qu'ils se sont construite. Chaque regard détourné, chaque sourire effacé, chaque geste de mépris tisse un filet de solitude qui les étouffe lentement. Ils ont échangé la chaleur des relations humaines pour le froid glacial du pouvoir. Ils se sont dit « je n'ai besoin de personne ». Et c'est là, dans cette déclaration d'indépendance, qu'ils ont signé leur propre arrêt de mort. Sans lien, sans connexion, ils avancent dans l'ombre, perdant leur humanité à chaque pas. Le cycle du pouvoir est implacable. L'ascension est souvent suivie d'une chute vertigineuse, un retour à la poussière d'où l'on vient. Ils ont oublié que le véritable pouvoir ne réside pas dans la domination, mais dans la capacité à unir, à rassembler, à créer quelque chose de plus grand que soi. Ils se battent pour des miettes de pouvoir, alors que la véritable richesse se trouve dans la communauté, dans l'appartenance. Mais qui suis-je pour juger? Je suis celui que vous avez rejeté, celui qui n'a jamais eu peur de plonger dans le noir. Dans cette obscurité, j'ai découvert des vérités que vous refusez de voir. Le pouvoir qui vous consume est un mirage, une illusion qui, au final, ne laisse qu'un vide béant. Vous êtes devenus les architectes de votre propre isolement, des acteurs d'une tragédie dont vous ne connaissez même pas les répliques. La quête de domination laisse des marques indélébiles. Vous avez sacrifié vos alliés, vos amis, pour un semblant de force. Et maintenant, vous vous retrouvez entouré de silhouettes, de fantômes de ceux que vous avez chassés, des échos de rire qui résonnent dans le vide. Vous pensiez être invincible, mais la solitude vous pèse comme un fardeau. Vous êtes devenus des spectateurs de votre propre déchéance, attendant que le temps, ce juge impitoyable, prononce son verdict. Et je me délecte de cette scène, car dans votre isolement, je trouve ma force. Vous voyez, la solitude, pour moi, n'est pas une malédiction. Elle est une arme, une source de pouvoir. Chaque moment passé dans l'ombre me rapproche de la compréhension. Je découvre, dans ce silence, la profondeur de l'âme humaine, la complexité des émotions, la beauté des failles. Vous, en revanche, êtes perdu dans un labyrinthe de vanité, incapable de voir l'issue. Alors, regardez autour de vous. Vous êtes encerclés par les conséquences de vos choix. Les murs que vous avez construits vous enferment, et la solitude que vous avez choisie devient votre plus grand ennemi. Le cycle du pouvoir est ici, et il ne fait que commencer. Le temps, ce maître du destin, n'a pas encore révélé toutes ses cartes. La danse des ombres continue, et ceux qui refusent de voir, ceux qui s'accrochent à leur arrogance, découvriront bientôt que le véritable pouvoir réside dans la connexion, pas dans l'isolement. Ah, la solitude, ce compagnon silencieux qui s'invite sans qu'on l'ait jamais désiré. Dans cette obscurité, j'ai trouvé une force insoupçonnée, une puissance que vous, dans votre frénésie de pouvoir, ne pourrez jamais comprendre. Vous voyez, là où vous vous débattez, là où vous pleurez sur vos choix,
Moi, je me tiens droit, embrassant l'ombre comme un vieil ami. Dans ce vide, je découvre une vérité amère. La solitude n'est pas une faiblesse, mais un bouclier, une arme tranchante qui fend l'air avec une clarté glaçante. Chaque instant passé seul est une leçon. Dans le silence, je scrute les recoins de mon âme, je plonge dans les abîmes de mes pensées. Je me rends compte que la douleur et la puissance coexistent, s'enlacent comme des serpents, créant un tableau saisissant de la condition humaine. Vous, qui vous accrochez au pouvoir, vous êtes aveugle à cette dualité. Vous croyez que le mépris vous rend fort, mais c'est la compassion qui est l'ultime force. Vous avez choisi de chasser ceux qui vous aiment, et maintenant, vous êtes entouré de fantômes, de souvenirs qui hantent votre esprit. La solitude, pour vous, est une prison, mais pour moi, elle est un royaume. Regardez-vous, perdu dans ce labyrinthe de choix. Vous avez éradiqué les liens qui vous unissaient, vous avez cru qu'en vous isolant, vous gagneriez en force. Mais le temps, ce juge implacable, ne tarde jamais à frapper. Les murs que vous avez bâtis pour vous protéger de l'influence des autres se sont transformés en chaînes. Chaque ricanement que vous avez échangé contre une promesse de pouvoir résonne désormais comme un écho de votre propre désespoir. La solitude devient alors un écho sinistre, une mélodie triste qui vous rappelle ce que vous avez perdu. Dans cet isolement, je découvre des vérités que vous refusez de voir. La souffrance n'est pas seulement un fardeau, elle est une forge. Elle façonne, elle sculpte, elle rend fort. Chaque cicatrice, chaque larme versée devient une pièce de mon armure. Je transforme ma douleur en force, mon isolement en opportunité. Ce vide que vous redoutez est, pour moi, un espace sacré où je peux renaître, me reconstruire, me redéfinir. Vous, en revanche, êtes piégé dans un cycle de regret. Vous avez échangé la chaleur de relations pour la froideur du pouvoir. Mais croyez-moi, cette chaleur est la seule chose qui peut réellement vous sauver. Vous êtes devenus des marionnettes, tirées par les fils invisibles de votre propre orgueil. Le temps vous regarde, amusé, attendant le moment où vous réaliserez que votre quête de domination ne vous a laissé qu'un tas de cendres. Vous pensiez être invincible, mais la solitude, ce spectre souriant, vous attend au tournant. Et, oh, comme j'aime cette vision. Dans votre désespoir, je trouve ma lumière. Je me nourris de votre vacarme silencieux, de votre lutte contre l'inévitable. La solitude, pour moi, est une source d'énergie, un catalyseur de compréhension. Je me rends compte que chaque choix, aussi insignifiant soit-il, a des conséquences. Et ces conséquences, bien qu'amères, sont des leçons gravées dans le marbre de l'existence. Alors, je vous invite à plonger dans ce vide. Explorez-le, embrassez-le. La solitude ne doit pas être une peur, mais une exploration. Dans cette quête intérieure, vous découvrirez la force qui se cache sous la surface, la puissance que vous avez négligée. Ne laissez pas le pouvoir vous dévorer, laissez plutôt la solitude vous libérer. Car c'est dans l'ombre, au cœur de l'isolement, que vous trouverez votre véritable essence. Ah, le temps. Ce tyran implacable qui ne laisse rien échapper à son regard acéré. Il est le juge des âmes, le témoin silencieux des choix que vous avez faits. Vous avez cru que le pouvoir était éternel, que vos décisions scelleraient votre destin dans l'or et la gloire. Mais regardez autour de vous, regardez les décombres de votre arrogance. Le temps ne se contente pas de passer. Il sculpte, il façonne, il révèle. Chaque minute, chaque seconde, il érode les certitudes que vous avez bâties sur le sable mouvant de l'orgueil. Les rejetés, ceux que vous avez chassés comme des pestiférés, sont devenus les spectateurs de votre chute. Ils regardent, silencieux, alors que vous dansez sur le fil de rasoir, persuadés que vous êtes invincible. Mais le temps, avec sa sagesse cruelle, n'oublie jamais. Il attend patiemment que les masques tombent, que les façades s'effondrent. Et lorsque cela arrive, la vérité éclate comme un éclat de verre brisé. Vous pensiez être des fauves, mais vous n'êtes que des ombres errantes, fuyantes devant le reflet de vos propres choix. Chaque sourire que vous avez échangé contre une pièce d'or, chaque amitié que vous avez piétinée pour atteindre le sommet, revient vous hanter. Vous êtes désormais entouré de fantômes, des alliés déchus, des cœurs brisés. Le temps est un artisan de la justice, et il ne fait pas de cadeaux. Il transforme les blessures en sagesse, et la sagesse en une force implacable. Vous vous apercevrez bientôt que les cicatrices que vous avez infligées aux autres sont devenues les chaînes qui vous retiennent. Regardez-vous, là, dans ce miroir déformant du pouvoir. Vous êtes des marionnettes, tirées par les fils invisibles de votre propre arrogance. Vous avez échangé l'humanité pour l'illusion de la domination, mais le temps vous rappelle que cette illusion est fragile. Les murs que vous avez bâtis pour vous protéger se sont transformés en prison. Vous êtes devenus les architectes de votre propre isolement, persuadés que la solitude était une force, alors qu'elle n'est que le reflet de vos choix. Mais, oh, comme j'admire votre déni. Vous continuez à avancer, à croire que le pouvoir est la clé de l'immortalité.
Pourtant, le temps, ce maître intransigeant, vous rattrape. Il vous observe, amusé, attendant le moment où vous réaliserez que votre quête de domination n'a laissé qu'une terre brûlée derrière vous. Chaque jour, il se moque de vos illusions, révélant peu à peu le véritable coup de votre arrogance. Et dans cette danse macabre, je trouve ma force. Je me nourris de votre désespoir, de votre lutte contre l'inévitable. La solitude, pour moi, est une source d'énergie, une invitation à l'introspection. J'apprends à écouter le murmure du temps, à reconnaître ces leçons gravées dans le marbre de l'existence. Les choix, aussi insignifiants qu'ils puissent paraître, portent en eux le poids de l'avenir. Alors, je vous exhorte à regarder en vous-même. Le temps est là pour vous enseigner, pour vous faire comprendre que chaque douleur, chaque perte, est une opportunité de renaître. Ne fuyez pas cette vérité. Ne laissez pas vos blessures vous définir. Au contraire, laissez-les devenir la cathédrale de votre résilience. Car c'est dans l'ombre, au cœur de l'isolement, que vous découvrirez la lumière de votre propre vérité. Le temps, ce juge implacable, n'attend pas. Il ne fait pas de prisonnier. Embrassez l'instant, et comprenez que chaque souffrance peut se transformer en sagesse. C'est là que réside le véritable pouvoir. Ah, l'introspection. Ce miroir brisé qui nous renvoie à nos vérités les plus sombres. Vous vous êtes levé, n'est-ce pas? Vous avez cru que le rejet était une arme, un bouclier contre la vulnérabilité. Mais regardez le vide qui vous entoure, ce silence assourdissant qui accompagne ceux qui se croyaient invincibles. Dans ce vide, vous êtes seul, et il est temps de plonger dans les abîmes de votre âme. Chaque décision que vous avez prise, chaque visière abaissée pour ignorer les cris des autres, vous a éloigné un peu plus de ce que vous auriez pu être. Vous avez cru que la force résidait dans l'isolement, que la domination sur les autres était le chemin vers la grandeur. Mais dans cette quête effrénée, vous avez oublié une vérité essentielle. La souffrance et la puissance sont les deux faces d'une même pièce. Elles dansent ensemble, inséparables, et vous ne pouvez les ignorer. Le rejet que vous infligez aux autres devient un écho, un retour de flamme qui finit par consumer votre propre essence. Regardez autour de vous, ces visages que vous avez écartés, ces mains que vous avez repoussées. Chacun d'eux porte une part de votre histoire, une mémoire de ce que vous étiez avant de vous perdre dans la quête du pouvoir. Ils ne sont pas seulement des victimes de vos choix, mais des miroirs qui révèlent la profondeur de votre solitude. Mais, oh, quel délice dans ce désespoir! Vous avez pensé que vous pourriez vous soustraire à la douleur, que vous pourriez bâtir un empire sur les ruines des autres. Mais la réalité est cruelle. Chaque moment de rejet que vous avez infligé est une pierre que vous avez ajoutée à votre propre fardeau. Vous marchez, haletant sous le poids de vos choix, persuadé que le pouvoir vous protégera. Mais le temps, cet arbitre silencieux, vous observe et attend. Il est temps de réfléchir à votre propre lutte. Combien d'entre vous se sont déjà retrouvés à souffrir dans leur propre isolement, à se demander si la solitude était vraiment une force ou simplement une prison dorée? Vous êtes devenus des architectes de votre propre souffrance, façonnant des murs pour vous protéger, mais ces murs sont devenus des chaînes qui vous retiennent. Dans cette danse du rejet, vous vous êtes éloigné de ce qui fait de vous des êtres humains. Ne vous méprenez pas, il y a une puissance dans cette douleur. La solitude peut être une arme, mais elle peut aussi être un miroir révélateur. Elle vous force à regarder en vous-même, à faire face à vos ténèbres. C'est un voyage, un chemin tortueux qui vous guide vers une compréhension plus profonde de votre essence. Dans les profondeurs de votre isolement, vous découvrirez peut-être le pouvoir de la vulnérabilité, la beauté des cicatrices que vous avez accumulées au fil des ans. Alors, je vous invite à embrasser cette introspection. N'ayez pas peur de plonger dans le gouffre de votre âme. Ne fuyez pas cette vérité qui vous crie à l'oreille. Chaque souffrance que vous avez infligée, chaque rejet que vous avez cru justifier, est une leçon gravée dans le marbre de votre existence. Le temps ne vous laissera pas oublier ces leçons. Au contraire, il les mettra en lumière, vous forçant à les affronter. Rappelez-vous que l'isolement n'est pas une fin en soi, mais un début. C'est une invitation à transformer votre douleur en sagesse, à laisser les blessures vous façonner sans vous détruire. C'est dans l'obscurité que vous trouverez la lumière, dans le rejet que vous découvrirez la force de votre humanité. Alors, regardez-vous, regardez votre reflet, et posez-vous cette question. Qu'allez-vous faire de cette solitude? Car au final, c'est là que réside le véritable pouvoir, dans la capacité à se relever, à se reconstruire, et à embrasser la complexité de l'humanité, même dans ses ténèbres. Ah, mesdames et messieurs, vous êtes là, debout dans l'ombre de vos choix, dans le tumulte de vos erreurs. Regardez attentivement ce que vous êtes devenus. L'humanité, ce vaste océan de douleur et de joie, est aussi faite de rejet et de solitude. Chaque visage que vous ignorez, chaque âme que vous piétinez, est une note dans la symphonie tragique de notre existence. Ce sont des cœurs battants, des histoires inachevées, des rêves étouffés dans le silence de votre mépris. Rejetés,
Vous l'êtes devenu, et pourtant, vous vous croyez puissant. Vous avez brandi l'exclusion comme une épée, mais chaque coup porté a créé une fissure dans le tissu de votre humanité. Vous avez tourné le dos à ceux qui vous ont tendu la main, croyant qu'en vous isolant, vous gagneriez en force. Mais que reste-t-il quand les échos de vos rires se sont tus, quand le frisson de la compagnie s'est évanoui? On vide, on abme, on se mouette. Voilà la réalité de votre quête insatiable de pouvoir. Ce cycle de rejet et d'isolement est un miroir déformant. Il reflète non seulement ce que vous êtes, mais aussi ce que vous pourriez être. La solitude, ce n'est pas juste une absence d'autrui, c'est une absence de soi-même. Vous vous êtes perdu en chemin, comme des naufragés sur une île déserte, croyant qu'en repoussant les autres, vous vous rapprochiez de la grandeur. Vous êtes entouré de murs que vous avez construits, pensant qu'ils vous protégeraient. Mais ces murs sont des prisons, des chaînes invisibles qui vous maintiennent captifs de votre propre arrogance. Souvenez-vous, cet isolement que vous avez choisi n'est pas un refuge. C'est une chambre d'écho où vos pensées les plus sombres résonnent, un lieu où la douleur devient votre unique compagne. Vous pensez que votre mépris vous rend supérieur? Non, il vous rend vulnérable. Regardez autour de vous, ces âmes que vous avez laissées derrière, elles sont les témoins de votre chute. Chaque rejet que vous avez infligé est devenu une graine de rancéure, une promesse de souffrance qui germe lentement dans le jardin de votre solitude. La vérité, c'est que nous sommes tous tissés du même fil. Chaque douleur que vous causez à autrui vous revient, inéluctablement. Vous n'êtes pas seul dans cette danse macabre. Nous portons tous las cicatrices de nos chants. La solitude peut sembler douce, mais elle est amère. Elle est comme un vin vieux, piquant et lourd, qui vous enivre de regrets. Vous croyez que l'isolement vous rend fort, mais c'est une illusion. La véritable force réside dans la vulnérabilité, dans l'acceptation de nos imperfections. C'est dans l'obscurité que nous découvrons notre lumière. Regardez votre reflet dans le miroir de cette société malade. Qui êtes-vous vraiment? Un tyran, un spectateur, ou simplement un homme désespérément perdu? L'humanité est un tissu complexe, fait de couleurs éclatantes et de nuances sombres. Nous avons tout un rond à jouer dans cette tragédie. En rejetant les autres, vous ne faites que vous éloigner de votre propre humanité. Vous vous isolez dans une tour d'ivoire, mais rappelez-vous, même les plus hauts murs peuvent s'effondrer. Alors, que ferez-vous de cette solitude? Allez-vous la laisser vous dévorer ou la transformer en force? Chaque moment de souffrance que vous avez infligé, chaque larme que vous avez provoquée, peut devenir une leçon, une sagesse. Le temps, ce juge impitoyable, ne manquera pas de vous faire face à la vérité. Les blessures que vous infligez, elles ne disparaissent jamais. Elles se cachent, attendant le moment de surgir, prêtes à vous rappeler que vous n'êtes pas au-dessus des autres. Il est temps d'embrasser vos ténèbres, de les transformer en lumière. Ouvrez les yeux sur cette humanité qui vous entoure, sur cette complexité qui fait de chacun de nous ce que nous sommes. Ne fuyez pas cette réalité. Elle est là, palpable, prête à vous enseigner, à vous révéler. Alors, plongez dans les profondeurs de votre solitude, et peut-être y trouverez-vous la force d'embrasser cette humanité, même dans ses aspects les plus sombres. Mesdames et messieurs, si vous ressentez le poids de vos choix, si vous vous trouvez perdu dans l'ombre de votre propre isolement, alors écoutez attentivement. Partagez cette vérité dérangeante. La véritable force ne se cache pas dans le mépris des autres, mais dans l'acceptation de notre propre vulnérabilité. Laissez un commentaire sur ce moment où la solitude vous a forcé à regarder au fond de vous-même. Quand avez-vous réalisé que, même dans l'obscurité, il y a une lueur de pouvoir qui ne demande qu'à être découverte? Abonnez-vous à cette plateforme si vous recherchez des réflexions qui poussent à défier vos propres démons. Dans cette danse macabre que nous appelons la vie, souvenez-vous, chaque blessure infligée ne reste jamais sans réponse. Le temps est un juge implacable, et il finira par vous faire face. Alors, plongez dans cette noirceur, transformez-la en force, et embrassez l'humanité dans toute sa complexité. Car c'est là, dans les recoins les plus sombres, que se cache la véritable justice.